Nampak ah, kata kan. Kalau nggak kasih ya. Ngaja dimatiin. Kena Haji. Haji mau bikin video. Nak mandi Haji tadi kan? Mandi tangah hari ndak lah. Ado lah kalam ah, kopi. Bisa. Biasonyo, anu ko ya? Oh, tarang. Ah, dari kilo 9 nak gini. Kau musik ndak capek nak? Aman ya? Aman. Bisa lah. Nah, nan ma nan bawuang tu ko? Ciliak, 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 ciliak. Ah, ko di videoan ciliak lu. Ah, ko nan bawuang tu. Andeh. Ndak bau den tu. Deh. Semua je pakai. Mantap, mantap, mantap. Lek, ciliak, lek. Paruik lah. Aku paruik sado apa? Ji, ji, ji. Bawang dia. Tunggu dulu ah. Belum bisa makan itu ah. Pak, ciliak ni, Pak. Kilik, Pak. Andeh. Iko pun ndak. Ndak jadi dah, ndak. Banyak makan, Bang. Capek kadang. Dia banyak tu. Ini sampai kalua ya, Mak? Ha. Alah. Makan, Ji, makan, Ji. Itu nak tamakan nasi, Pak. Jadi foto dulu ah. Ha, video. Ha. Gara-gara bawuang ko, ah, kalua video adinyo. Mas Kai. Ah, tu. Kopiah sih dia kawan. Nis. Satu, dua. Persiapan pai ka Sungai Kampar. Dia dah dapat ikan gadang tu, ah. Satu, dua. Satu, dua. Gimana, Ji? Tapi lah ambo video langsung apo yo? Kok kosong si Haji, sini nampak jauh dah si Haji ko, cek. Pak Ji. Yo. Satu, dua. Lagi, satu, dua. Sip. Nah. Lah, nah. Mantap. Danau buatan. Laweh lah ari manciang ah. Panjang lagi. Lima ni manciang ko. Anjalin. Ih, asik lah gambarnya. Jembatan. Bawa tarik mau anu je. Jadi batang sinama, bawa manciang. Boleh kita boleh. Nah, tarik lah. Sik lu. Kawan ajo. Yo. Anaknyo gebuak urang kacamato. Ado lo dermaga, ado lo. Inilah lokasi kita mancing mania. Mancing mania. Daerah Padang Panjang. Ban ko. Apa ya? Ini kan buatan. Ini buatan Riau. Inilah para pemandu kita, Kabupaten Kampar. Tadi baru Kabupaten Kampar mancing. Kapalnya sudah siap, sudah standby. Kalau ndak lagi, tanya. Bakapa-kapa. Panah sasarangan cak lah, yo. Elok dalam. Panah sasarangan cak lah. Itu masuak. Manga talambek tadi tu? Tadi aia. Oh. Ko pesan si Epi? Iyo, iyo, Bang. Ah, lah. Ko pemangku, Bang, apo, awak mempegang satu. Ganti, ganti. Di Honda. Ah, iyo, di Bang, Bang, Bang. Kalau bisa jalan, Bang. Ah, tu, anu lah. Berlayar. Rencana berlayar di Danau Kampar. Berlayar mamancing. Ah, Pak, siaran langsung ni, Pak. Ko bos wak kini, Bapak Gusman Piliang, Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Padang Panjang. Sedang bersiap-siap. Sedang siap-siap untuk berlayar, mamanciang ka tangah danau. Di mana toilet dia? Apa, Pak? Toilet. Eh, tu situ, Pak. Situ dekat apa? Ah, ko anggota. Ah, iyo, siko lalu, Pak. Siko naik selalu, Pak. Iko namonyo Pak Kayo. Henry Arizona. Wan Wekai. Ah, nan iko Pak Kamat, Kepala Madrasah Aliyah Negeri 2 Padang Panjang, MAN Koto Baru. Ah, mantap. Pak Agus. Ya, Pak Agus Tamam. Mantap, Ji. Gagal. Yang jaleh layar dulu. Layar dulu. Ah. Horas raso ka Pulau Sasak lah, so. Belum mandi, so. In, kau ambiak lo pakai kayu acik lo. Apo tu ya? Tas ndak paralu, nak? Manciang. Manciang samo apo sih lah, peralatan video. Kan lai poi siapo tadi, nak? Suasana keberangkatan. Ya kan lai poi, nak? Mancing mania. Itu sampan cik dan Kantor Kementerian Agama Kota Padang Panjang. Di Danau Buatan, Kabupaten Kampar, Riau. Siap-siap naik kapal. Warga Cina. Danau Buatan, Kampar. Danau Buatan mana? Danau mana? Danau Kampar. Buatan, Koto Panjang, Kampar. Koto Panjang, Kampar. Mancing mania. Kapalo suku. Haji lah pakai joran. Haji pakai iko, pakai joran. Kaduo-duonyo lah. Atak situ lo. Mano? Awak biaso pakai iko kan? Atak situ. Ambo di pulo, Pak. Persiapan panciang kawan-kawan dulu. Nah, baru persiapan panciang. Anggota sedang bersiap-siap. Lah dipilihan mah. Iko urang Japang. Persiapan panciang kawan-kawan dulu. Baru siap panciang kawan. Mancari bawang. Mangagagah urang ko pai manciang. Memang gaya tu manciang, kalau model ko takuik ikan nyo. Manciang, manciang.